Allinchamusqas kachunku pichus chimparimunku kay kanalman, imaynalla kashankichis llaqta masis, walejchu manachu, no walejlla kashani. Qankuna yachankichikña kay España llaqtamantapacha parlarimusaykichis, noqaypa sutiy Magui. Kunan aparimusaykichis kay canal Ritmos Bolivianos nisqata, paykuna wicharichimunku mosoq videota. Kay video karisan kay grupo Jiwaya nisqa, chayta uyarisun, qhawarisun imaynatachus takiranqanku, chantapis mask'arini biografian tarini kay raphi radio folperu.com nisqapi, chayta astawan ñawpaqman ñawiripusaykichis. Kunan apachiy munani hinallatataj uj hatun napaykunata, uj hatun k'apiy makita pichus suscribikamunku kay canalman, paykuna karinku Eduardo Gárate, Francisco Airault, Mario Navarro, Edurne Romanini. Allinchamusqas kachunku, qhawarichunku kay canalpi chay chhika videos karisan, chantapis ima videotachus paykuna qhawarikuy, uyarikuy munanku, mañamuchunku noqa apamunaypaj, chanta qhawarikusun. Kunan parlarisaj Castilla qallupi runa masinchista. Hola gente, ¿cómo están? Espero que estén bien. También doy la bienvenida a aquellas personas que por primera vez coinciden con este canal. Espero que se queden. Mi nombre es Maggie y les hablo desde España. Hoy les traigo al canal Ritmos Bolivianos. Ellos han vuelto a subir un nuevo vídeo. El vídeo es del grupo Jiyawa. Jiwaya es como decir alegría en español. Contento, todo eso es lo que significa Jiyawa. Voy a leerles un poco su biografía, pero antes quiero darles la bienvenida, mejor dicho, a todos los que se han suscrito al canal y aquellas personas que no voy a mencionar y que están suscritos en el canal, no es porque no quiera, ya saben ustedes, es porque no me llega la notificación de su nombre o de su suscripción. Pero aquellas personas que me han escrito y aparece el nombre de su que se ha suscrito, pues ellos son Eduardo Gárate, Francisco Airault, Mario Navarro, Edurne Romanini. Que sean bienvenidos, que disfruten de lo que estamos haciendo aquí en el canal, es apoyar a los artistas. También pedirles que vean todos los vídeos que está ahí en el canal, como también ellos pueden pedir las canciones de sus artistas preferidos para traer y ver entre todos, ¿no? Ahora voy a leerles un poquito de lo que es la biografía o la historia, como se puede decir, del grupo Jiyawa. ¿Ahí han visto la foto? Dice, Jiyawa es un ritmo característico del norte Potosí que tiene como significado alegría. Es el nombre que adoptan los hermanos Vega para el proyecto musical que soñaron por varios años. Ambición que se va plasmando poco a poco gracias a la buena recepción de su música a través de los programas radiales y televisivos. El director del grupo, Rolly Vega, expresó su agradecimiento por la buena respuesta que tiene el público, principalmente juvenil, por la nueva propuesta que traen para el folclore boliviano. Como somos un grupo nuevo, queremos hacer conocer nuestro nombre. Nos estamos promocionando a nivel Oruro por ahora. Después nos iremos a La Paz, Cochabamba, con diferentes presentaciones para que la gente conozca también nuestro estilo, explicó. Actualmente el grupo está integrado por Arturo Vega, charango, voz, Nelson Vega, vientos, Víctor Vega, segundo vientos, Walter Miranda, bajo, Roger Rebollo, percusión, Rolly Vega, guitarra y dirección. Oh, aquí solamente hay dos que no son que no son hermanos, pero luego todos son hermanos o herrecunas, ¿no? El sueño comenzó con los tres hermanos Rolly, Arturo, Nelson. Se adhirió su sobrino a Víctor para caracterizarse por las originales composiciones, además del rescate del ritmo que iban perdiendo en el tiempo. Bueno, aquellas personas que quieran profundizar esta biografía o enterarse más de este grupo Jiyawa, pueden ir a la página radiofolkperu punto com y ahí van a encontrar lo que es este artículo o esta biografía para aquellas personas que están interesadas en conocer más de este grupo. Por el momento yo he mencionado lo que es importante, no dice cuándo han iniciado a tocar, pero lo que a mí me interesa es saber de dónde son. Y es un nuevo grupo que yo también estoy conociendo y eso es muy importante, que cada vez voy conociendo grupos nuevos de mi país, cosa que yo antes no conocía. Pero gracias a esta plataforma vamos descubriendo varios artistas de Bolivia y de otros países. Ahora vamos a ir a ver el vídeo. El grupo Hiwaya va a cantar Mixalay Bolivia, los mejores éxitos. Este vídeo es casi de 30 y tantos minutos. Vamos a escuchar por lo menos las tres primeras canciones y luego voy a dejarles el enlace del vídeo para que ustedes vayan, como siempre, a ver todo lo que es el vídeo entero, que es de 30 y tantos, porque si vemos eso, se nos va a hacer largo el vídeo. Entonces, empecemos y, como siempre, lo que yo entienda, lo que sienta, o a veces me equivoque en algunas cosas, ustedes pueden corregirme. Y saben muy bien que hace mucho tiempo que yo no vivo en Bolivia. Lo que yo recuerdo, lo que sé de hace muchos años voy comentando, pero también ha cambiado muchas cosas y ustedes me pueden ayudar en eso. Es muy importante para que la gente también empiece a conocer un poquito más de nuestra cultura y también a todas las personas que se están integrando a este canal, tanto de Chile, Perú, Argentina, Brasil, Ecuador. Ya vamos uniéndonos casi toda Sudamérica. Eso es lo importante para conocernos y empatizar entre nosotros mismos y así, pues, ver si tenemos una similitud en nuestro folclore, en la música, en cómo expresan los artistas y también ver qué es lo que nos presenta, si es similar lo que cantan o no. Todo eso ustedes analicen. Yo lo que sienta de esta canción, ya saben, voy a comentar. Qankunapis llaqtamasis imatachus uyarispa, qhawarispa rikch'arisunkichis kay video, chayman hina qankuna qillqarimuychis, noqa ñawirispa chanta qillqamunasqaykichistaq. Kunan qallarina. Kinsa takiyta qhawarisun. Chanta qhawarimunkichis noqa link saqesaq chaypi. Qhawarina. Tienes 5 segundos para poner tu trasero en la pista. Dice: ritmos bolivianos, grupo Hiyawa, ¿por qué carajos? Autor Rolly Vega. Ya saben, Hiwaya, alegría. Hiyawa y Zambita, ¿se acuerdan de eso? ¿No? Alegría, es Zambita, todo eso. Ahora sí, empecemos. Qankuna llaqtamas yachankichikña imani munanchik Hiwaya nispa, ¿eh? Qhawarikuna. Si me dices que me quieres, tanto dices que me amas, no entiendo por qué carajos me engañaste. Yo creí que tú me amabas. Ya saben que el salay es un ritmo, ¡buah!, para zapatear, para romper taquitos, pero al mismo tiempo las canciones que cantan es como para llorar, amargarse y coger un, como decimos en Bolivia, un casco y perdernos en la bebida, como se puede decir, pero lamentablemente no hagan eso, no sirve de nada. Sí, hay que hacer un momentito, pero no siempre. Qankunapi llaqtaman uyarisankichik imaynatachus kay taki ancha kusiy tusurikunapaq, takuspa p'akinapaq kama tusunchis, chantapis kay taki llakiña, mana munakuymanta nisunman, chay mana khuyakunkuchu, chaymanta takirisan. Chayqa uqyamunapaq aqhata chayman hina chinkanapaq niyman. Ari, chayta ruwasunman, pero mana ruwasunchu sapa kuti, huk día, iskay ya, chanta mana. Kunan qhawarinallapuni. Como si nada, me engañabas. Maldita, no pensaste en mi dolor. ¿Para qué me haces sufrir? ¿Para qué me haces llorar? Si yo nunca he sufrido, nunca, nunca, juro que nunca he llorado. ¿Para qué me haces sufrir? ¿Para qué me haces llorar? Si yo nunca he sufrido, nunca, nunca, juro que nunca he llorado. Las armas de mujer, ¿no? Cuando caen los hombres en las armas de mujer, ¡guau! Están perdidos. Si los hombres realmente no saben en lo que se están metiendo y solamente están vacilando, están jugando y con fuego, se puede decir. Es por eso muy importante a la hora de amar. Ya saben, usar esto primero, luego el corazón. No utilicen tanto el corazón hoy en día porque ya sabemos que ya no hay amor puro, hay por interés, eso lo sabemos. Y se los digo de todo corazón, es así la realidad, ¿para qué vamos a mentir? Qankunapis, llaqtamasis, chay imaynatachus warmi llank'arin cuerponwan, imaynatachus rikuchin, apachin chay karuwaqyanawan urqhukuspa uj fotota, ujtaq ñapis chay uman phawachanña, ima chay cuerpon qhawascharaykus. Ama chay chhikata loqueyaychikchu, qhari wawas. T'ukuninaykichik tiyan umaykichiswan, chanta chayman hina munakunaykichik tiyan recién sunquykichiswan. Chantapis kay kawsaypi manaña kanchu uj llimphu munakuy nisunman, manaña. Wakinkuna tapusunki: wasiyki kanchu, autoyki kanchu, imata? Chayman hina recién arí munakuyki nisunkichik. Mana hina warmis tiyan arí, chantapis wakin hina, wakin warmis ma hinachu kanku, qankuna yachankichik. Chayman hina qankuna t'ukurispa ari, ay, ancha llakiy, nuqa mama hina kaypi parlarimusani, kunan qhawarinallapuni. Ojitos bonitos, Baleno. Ah, está con Grupo Baleno también. Cholita, Cholita. Se han dado cuenta, ha hecho Mix Alay Bolivia, los mejores éxitos, pero yo pensé que era solamente de Giagua, pero este es otro grupo beleno que también hemos traído al canal. Si se dan cuenta, cada vez el Saray va cambiando, pero el ritmo también va cambiando. Ahora vamos a ver el contenido, de qué se trata. Buah, a ver, seguiremos. Qankunapis llaqtaman sumaq uyarichik imaynatachus takimunku. Kay waj grupo manaña Jiawachu, kayqa beleno, eh? Yachankichis, waj takiy runaslla qhawarirqanchikña ñawpaqta kay grupo takiyninta, kunan qhawarina. Alma de mi alma, corazón de mi corazón, ¿por qué me haces sufrir tanto sabiendo que yo te amo? Alma de mi alma, corazón de mi corazón, ¿por qué me haces sufrir tanto sabiendo que yo te amo? Si no puedo vivir sin ti, si eres todo para mí. ¡Guau! ¡Qué letra! ¡Qué canción! Giagua tenía buena voz, ¿no? El chico, las escenas era en Oruro, donde en el casco de un minero, esa es una plaza, luego se vio la Virgencita. Y esto no sé, ahora mismo no me estoy pudiendo ubicar dónde es la locación, pero los artistas también transmiten, ¿no?, ese dolor a la hora de cantar. Eso es lo que me gusta a mí ver de estos vídeos. También, aquellas personas que no conocen, yo creo que sí conocen porque hay en otros países como Perú, Chile también, que están bailando fuertemente el Salay, y yo creo que gustan de estas canciones también, eso espero, eso creo, porque ya saben, yo voy explorando todo, yo no me quedo a medias. Qankuna llaqtamasis, qankuna uyarishankichis, primero Giaway chay grupo, qhawarinkichis Oruro llaqtapi chay videos ruwarqanku, imarayku chay minero tojun lluqsirimun, chanta Virgencitapis lluqsimun, chanta pay uj restaurantapi mikhurispa takiyninpi sumaq karqa, eh? Kunan kay waj grupo kikillantaq imaynatachus takisqan munakuymanta, mana munakuymantachu, sunqu nanaymanta, eh? Imaynatachus sunqunpi chay chika p'akisqa kasqan munakusqanrayku uj warmita nisunman. Imaraykuchus kay hina takimunku, noqa nini ichapis kay kawsaypi tukuy pantasanchis munakuywan, mana yachanchikchu, chay t'ukurinanchis tiyan. Y qhawarinallapuni, gente, lo que he dicho. Si se dan cuenta, la mayoría de los artistas cantan al amor. Y los artistas de hace años cantaban al amor con otra pasión. Y los artistas de esta época cantan con un desamor. Algo estamos haciendo para que esté fallando tanto el amor. Yo digo porque los artistas saben muy bien que cantan lo que ven, lo que sienten, lo que escuchan. Porque ellos van por todas partes y eso van componiendo, ¿no? Y eso es lo que nos traen. Pensaremos en qué estamos haciendo mal y estamos repitiendo lo mismo, por eso hay tantos corazones rotos. Ahora sí, escucharemos. ¿Por qué juegas con mi amor? Eres mala conmigo. Si no puedo vivir sin ti, si eres todo para mí. ¿Por qué juegas con mi amor? Eres mala conmigo. Ahora dice Phil B. Hermanos Choquechambi. Ve, ahora es otro. Ya es otro grupo. ¡Buah! Ahora sí que me ha sorprendido el canal Ritmos Bolivianos. Pero me ha sorprendido gratamente porque todos los grupos que estoy viendo, excepto de Beleno sí conocía, pero el otro no, y no. Ahora este también, Phil B. Hermanos Choquechambi, tampoco no conocía. Ahora vamos a ver, Qankunap llaqtaman qhawarich sumaqta. Y otra vez, con la fuerza del zapateo. Una triste historia de amor. Los Gutiérrez. Los Gutiérrez, para ti, mi amor. Y ahora, en Calama, Chile. Eso sí, eso sí. Esta es una triste historia de amor que de pronto se convirtió en cruel decepción. Tanto amor que juramos los dos fueron promesas que el viento se los llevó. Si todo era como lo soñamos, ¿por qué tuvo que acabar así? Ninguna explicación he encontrado y aquí estoy sin ti. Oh, esto también es diferente, pero esta vez el chico se ha sorprendido porque la chica dice, estoy embarazada. Y el otro, ay, no sé si ha dicho por felicidad, ay, no, he metido la pata, ¿no? Ya saben ustedes, por eso hay que cuidarse. Hoy en día estamos en una época muy moderna donde se puede prevenir muchas cosas. Así que jóvenes ahí tienen internet para buscar el método más, el que más les convenga para no tener hijitos y no estar haciendo eso. Qankunapis llaqtamansis kay takiy runas wajinitata takirimunku ancha misk'isituni iman imarayku wajina saxofón chanta takisqanku wajina chayman hina sunqumanpis chamun chayman hina cuerpoykipis kuyuririn kay laduman jaqay laduman ancha kusisqa, ¿eh? Chantapis nini chay warmi nin unquq karishani uqtaq nin ichapis kusiyman hap'ikun umanta ichapis kunan rimanasaq kunan chakiytas hina sat'irpani nispa nin, ¿eh? Ichapis chayta nuqa nini chayraykus kunan kay kawsaypi ancha moderno karishan qankuna mask'arinaykichis tiyan kay internetpi imatachus qankuna munankichisman hayk'arikunaykichis mana wawa kananpaq, ¿eh? Chayta sumaq ñawiriytawan chayman hina ama wawa apamuychischu mana munaspaqa, ¿eh? Imarayku qankuna hatuchisqa kankichisña manaña llakikunkichis pichus llakipi kawsanqa ñak'ariypi kawsanqa wawa, ¿eh? Chayta yuya t'ukurinaykichis qhawarinallapuniya. A veces tú pierdes y a veces ganas, pues en el amor nada dicho está. Un día te dicen que nunca se irá, pero al otro día solo quedarás. ¿De qué sirve volverse a enamorar? Si tarde o temprano te lastimará. Mejor olvidarme de todo y bailar. Aquí en Calama, Gonzala y Bolivia. ¿De qué sirve volverse a enamorar? Si tarde o temprano te lastimará. Mejor olvidarme de todo y bailar. Aquí en Calama, Gonzala y Bolivia. Sisay, Bolivia, falsas promesas. Letra y música Edgar Rosas Casazola. Eso es Edgar Rosas, no sé si es de Bonanza el director, no me acuerdo, porque también es cantante y compositor. Algo me suena a ese. Hay ni estudios y que me quería matar, pero yo cómo voy a saber, es que no sé ni sus biografías, el que sepa todo de estos grupos que estamos viendo, pues pongan en la caja de comentarios para ver. Yo creo que vamos a ver todo este vídeo, Pero en partes para disfrutar todo este mix, porque ahí vamos a encontrar varios grupos, eso está muy importante. Este es de Aini Studios. Bueno, Aini Studios también me estás escondiendo muchas cosas, voy a tener que explorar. Qankuna llaqtamas qhawarishankichik chay chika grupos kay video rikhurichimusan, noqa mana yacharqanichu, noqa umaypi t'ukurqani kay hiyawa grupujllata kay takiy nisharqani, pero qhawarisankichik chay chika grupusmantaña karisqa. Qankuna imatachus yachankichik kay grupusmanta qhalqarimuychik, chayman hina runapis yachaqanqa tukuy imata qan chay yachaykuna saqinkichik chayta. Ay, noqa kay sayk'usani hina sumaq kaypi kusirikusani kay salay qhawarispa, kunan qhawarinallapuni. Resaltar aquí pura mujeres, un ramillete de flores tocando los instrumentos, cosa que antes no se podía hacer. Eso sí que yo lo sabía muy bien, pero hoy como las mujeres van explorando también, ¿cómo les puedo decir? Instrumentos que antes no estaban permitidos, como lo he dicho, pero que van resaltando cada vez más con la música folclórica. Al mismo tiempo veo que la gente también joven va quedándose en sus raíces un poquito más, queriendo perdurar algo. Eso es bueno. Qankuna qhawarisankichik llaqtamas kay sipas warmis imaynatachus paykuna instrumentos tocarisanku, imarayku ñawpaqta yachankichik nirqaykichik mana warmi sumaqtachus qhawaq kanku imaynatachus paykuna tocaqtin kay quena zampoñata, imarayku niq kanku qharilla tocanan tiyan nispa niq kanku. Kunan manaña, kunan warmi ñapis rikch'arinña, ñapis ninmi imarayku chay niwan noqayku atiyku imatapis ruwayta, arí warmi ruwanaykichik tiyan imatachus munankichik ñawpaqman rinapaq. Kunan qhawarinallapuni. Falsas promesas. Ay, Luis Graciel. ¿Por qué te alejas, mi cielo? ¿Por qué me dices adiós? Sabiendo que yo te quiero con todito el corazón. ¿Por qué te alejas, mi cielo? ¿Por qué me dices adiós? Sabiendo que yo te quiero con todito el corazón. ¿Quién te ha llevado hasta el cielo? ¿Quién me ha robado tu amor? ¿Dónde está aquel juramento? Falsas promesas de amor. ¿Quién te ha llevado hasta el cielo? ¿Quién me ha robado tu amor? ¿Dónde está aquel juramento? Falsas promesas de amor. También la canción de amor, otro desamor, pero de distinta manera. ¡Guau! Ya no sé qué decir del amor, de verdad. Ya no sé qué decir porque lo único que siento es dolor. Dolor porque veo que la gente está sufriendo de verdad por cariño, por amor. Y no sé qué decir para que mejoren, por lo menos. ¿Ustedes qué piensan? Me gustaría que me comenten. Lo que puedes resaltar, como ven en las mujeres, tanto en su vestimenta, en todo, tocan los instrumentos de maravilla. La voz cada vez es diferente de cada intérprete, de sus voces. Cada vez transmiten ese dolor del amor en sus canciones de diferente manera, pero lo hacen. Y el salay ya saben que es un ritmo que estamos viendo que es movido. Venga por donde venga y se oiga por donde se oiga, es muy movido el salay. Kay qhawarisankichis llaqtamas imaynatachus warmispis munakuymanta takimunku, llakisqas imarayku paykuna wajinata takimunku, imaynatachus munakuynin saqerpan chayman hina. Ay, noqa nini imatani muyman kunan kay munakuymanta chay chikataña parlani munakuymanta, ichapis ima qankuna yachanimunkichismi chayman hina noqa ñawiriyman. Mana kay umaypi t'ukuniñachu nispa, imarayku kay hinata llakipi kawsanchis kay hina munakuymanta. Mana kay umaypi atinichu chayta t'ukuyta niyman. Qankuna yanapawaychis, a ver, qhelqamuychis, noqa ñawirisaj. Chantapis nini kay imaynatachus paykuna p'achillikunku, imaynatachus tocanku, sumaq, sumaq, mana niymanchu mana. Imaraykuchus llakiy, takiy llakiy noqapaq, chay nimusqan, rimamusqan llakiy. Hay, kayta tukuchisun, chanta waj videopi apamusaj kay takiy runas tukuchinanchiskama, ya. Gente, este video, esta canción más vamos a ver, luego ya va a haber otra segunda parte, esta va a ser la primera, luego la segunda, para descubrir qué artistas más van a tocar en este vídeo, porque yo pensé que era solamente de un artista, pero, o sea, de un grupo, pero hemos visto que no. Ahora continuaremos. Ahí otro grupo. No, ahí ya terminamos, gente. Voy a dejarles el link para que ustedes, si es que quieren ir a verlo de golpe o se esperan a que suba la segunda parte de este vídeo y la tercera, porque es casi 37 minutos y apenas hemos visto como 5 o 6 minutos, imagínense. Con todo lo que hemos comentado, o sea, lo que he comentado, pues espero que, no sé, en 4 partes vamos a ver, no sé, pero yo lo tengo apuntado porque tenemos que ver varios vídeos que hemos pospuesto así porque justamente eran largos. Tengo apuntado para luego ir subiendo poco a poco. Espero subirlo lo más antes posible, pero como siempre espero que les haya gustado este vídeo. Voy a dejar el link para que ustedes vayan a ese canal, a Ritmos Bolivianos, para suscribirse, comentar, dar like, compartir, pues así vamos a seguir viendo y conociendo varios artistas de Bolivia y no sé de otros países más si es que ellos suben. Pero también es importante que ustedes, si son de Chile, Perú, Ecuador, Argentina, pidan sus canciones de los folclóricos o de otros géneros para que conozcamos también más artistas. Bueno, hasta aquí me he cansado en hablar, me parece. Llaqta mas kaypi tukuchisun niyman kay videota imarayku ancha hatun. Chanta apamullasaqta tukuchinanchiskaman qhawayta kay videota. Kay link saqesaq kay Ritmos Bolivianos qankuna rinaykichispaq, suscribikamunaykichispaq, qhalqarimunaykichispaq, chaskiyta hina apachinaykichispaq tukuy redes sociales niykichispaq. Chanta apamusaq imarayku noqa riqsiy munani ima grupos kaypi takimunqa, imarayku chay chika grupostaña qhawarinchis, mana noqa riqsirqanichu chay chikakuna riqsisani astawan chay kusisqa karsani imarayku chay chika runas takirinku folclore boliviano. Chantapis nini kay runa masinchista Perumanta, Chilemanta, Argentina, Brasil, Ecuador, tukuy laya suyusmanta mañamuchunku ima takitachus qhaway munanku llaqtankumanta noqa apamunaypaq, chayman hina riqsikusun astawan. Entonces kaykamalla kachun llaqtamasis waj video kama.